Va skeeal ec my ayr mychione Doarlish Cashin, y voayl va'n mongoose Jeff taaghey. Dooyrt eshyn, my ayr, cha nee Jeff, dooyrt my ayr dy jagh eh gys shen marish yn carrey echey, Ben Kelly, va cliaghtey ve ny grocer ayns shen. As roish my raink ad Doarlish Cashin, v'ad ayns y thie lhionney yn eas, myr yiarragh oo, the waterfall, as ren ad giu red ennagh as hie ad seose Bayr y Phasheyr dy foddee, Potter's Lane, gys Doarlish Cashin, as va'n mongoose ayn, as dooyrt my ayr dy row eh clashtyn yn mongoose çheu chooylloo jeh yn boayrd çhemmal lesh coraa feer ving, as dinsh yn vaagh shen da my ayr as da Ben Kelly cre v'ad er-giu ayns thie oast yn eas. Agh haink, hie ny muick trooid yn chooish, myr yiarragh oo, tra ren kuse jeh ny buick veih yn ynnyd goll seose er y vullagh, as hug ad foaid er y phot chimlee, as va'n clane çhamyr lhieenit lesh jough, as v'eh orroo ooilley goll magh ass.